Paz 2 Inosan explor plizier tem inportan an rapor avek konfli sosial ek dinamik pouvwar. Premie tem santral se konfli indistriel ek klas sosial kot enn patron pe fer dominer avek bann labourer, an partikilie avek bann zenn fam. Atraver personaz Paz 2, nou konpran sa konfli la parski li finn viktim linzistis enn patron opreser ki abiz de so pouvwar. Tem vanzans osi bien prezan dan sa pies la. Kan Amina finn kalot patron la akoz so konportman, sa finn provok koler misie la. Lerla li finn met fos sarz lor Paz 2. Sa laksion la montre kouma dimoun servi zot pouvwar pou pous vanzans e kouma ti dimoun sibir konsekans kan zot rod defann zot mem. Anfin, tem lemansipasion feminin reprezante par personaz Amina, enn fam ki ti bizin zis gete, pa ti gagn drwa koze. Li finn briz so silans pou rakonte kifer patron la pe akiz Paz 2. Lor lafin pies la, Amina koumans dir seki li panse. Se pa zis enn akt rebel, me li pe afirm so pouvwar ek so prop lavwa. Dan swa bann nom bann personaz, nou retrouv enn laspe solidarite interkiltirel. Nom Paz 2, Saïd, Amina, Ivan reflekte enn volonte pou reprezant bann idantite etnokiltirel diversifie. Paz 2 Inosan, enn pies teat pwagnan, parski li montre kouma ti dimoun avek solidarite zot kapav lit kont lopresion klas sosial siperyer. Sa pies la met an avan lalit pou lazistis ek lemansipasion sosial ek individiel.